Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hingke na di bika salai mani brirok janga kotol thangpuru. Masa sala san thangpike kolok ma khai abo agi sem sundoro bo tongo jang marka bono 20 taka ta asala no thangpaikha asala. Eko puri amo hongka hingke rasbari bo nukmani amono. O kosom sumjak serai eko serai kosom nugeda emo bong milijak se haijango mano basai no yakung khulum prori rora. Selama sachini borok hingka hingke o bwrwi hingka hingke omorok kusungno rang sanjak basai yakung ro muisi khulumu hingke basai bo kharagjagui 10 taka riri kata hingke oloko bwrwi paise borok bahairo ano bwrwi hinui olokala borok rang se bagui tonglai toro yala borok milijak se tas ta baji. Buini YouTube o nungmani omorok no o bwrwi to tabuk no ang first time nugo temasa chwla kolokma khaike abo hingka gagatola mangtongo buini mai machaya puri pancharani rang rwgui ang hai kiri rok sima khago tamani khabo khara khayong nai kete kiri nai kunu buisi malaya omorok no ta o chwla to taja kotoma atka mani tatka bo samung tangma mlam dekhe bikarok sanya kwrwng. Eko jaga nung sai tongo bwrwi khara khairok mudu sana bani nai eko bani bithara ma thangjago kubun jang khasing rang kunu buini malaya kunu parao thangai samao tangma mala susto kwrwng. Kharang masisa na naikha hingke kharang masisa ekdom kubun jang khasing rang khabuji maya. Bike jaga tepa ko scooty jaga tepa lai jaga sang terus lelek teknik mana ini ke bike tight na muskil sara